مرحبا مرحبا اهلا وسهلا. شهید ریبر تکوشین من از ساقم تجاری نامره. شهید نامره. شهید زنار پیرو گم بونه و ام جبوی آرمانجا که آرمانجا ما و آرمانجا شهید زنار گشتی تبایی یک بود. شهید زنار 2016 دا تبلی بود و دجمن را خوشین کرد حتی گیشت آستا خواه شهادته. بر وی یکی جی ام دبیجن شهید زنار به هزاران زنار پی خواهشتن. بر وی یکی جی ام دبیجن ام گشکی دایی که شهیدانن خوش که شهیدانن ام دبین برا ام هیرو چل تی سر ملی ما اما بکن ام دست خود دست هفدن و ام وی باری و تولا شهید زنار به هزاران زنار راکن. ام بر وی یکی جی ام دبیجن برا سر مالبات ساق به برا سر ریبر آپو ساق به برا سر گریلا سر چیا ساق به برا سر شربان چپر شرد ساق به و سرساقش همو کساران دخوازن ام دبین شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن. نامرین شهید نامرین شهید نامرین شهید نامرین شهید نامرین. ئەون حەقیقەت و ڕوومەتە کو ئەم پێ li ser vê axa pîroz jiyan dikin. Bi salan e dagirkerên Kurdistanê yek ku bi rastî mafê gelan bin pê kiribû perçiqandibûn, lê di seya fikr û felsefa netewa demokrat û rêberê gelê Kurd Rêber Apo da bi rastî çirûskên azadê û ê demokratê hatin avîtin û di keda lehengên wekî Şehîd Zinar û Şehîd Koçero da hîro bi romet em dikarin jiyan bikin. Ew kombûna me niha li vê derê jî bi rastî di keda we hevalên şehîdê ye. Ji ber ku dijminê gelê Kurd bi rastî bi hemû îmkanê xwe û bi teknolojiyên xwe yê pêşkestî dixwaze îrada gelê Kurd ji ortê rake. Ew qas curên bi qirêj di alên leşkerî de çiqas xwest îrada gel tine bike û li hemberî têkoşîna berxwedana bi keda re şehîd Zinar û Koçero û rêhevalên wî şehîd da hemî planên wan li qirêj vala derdiketin.